Kendro sorkar o tong rwya. Bharatiya Janata Party ni sorkar phaiphinai. Bharatiya Janata Party ni dol Kendra kaisa phaiphinai. ADC hapang tei sote rang nung nai sote kapara tini busa mare nai. ADC hapang nung nai sote rang nung nai busa mare nai. Hai khe choba chole na. Hai khe choba chole na. Jonojati Morcha ni choba chole. Jonojati Morcha ni choba chole na. Aro Tripura rajyo tei sode rang rok ni ADC habang biyang sobai sabona tini busa mare na. Maro nai, maro. Sara Tripura rajyo tei sode rang rok ni ADC habang biyang sobai sabona tini busa mare na. Maro nai, maro nai. Hai khe Jonojati Morcha ni choba chole na. Chole nai, chole. Hai khe Jonojati Morcha ni choba chole na. Chole nai, chole. Sara Tripura rajyo ADC o 30 koti rang rok mane biyang thangka mane tini hisab mare na. Mare nai, mare nai. Sara Tripura rajyo ADC o 30 koti rang rok mane Tipra Motha choba mare na. Mare nai, mare nai. Hai khe choba chole kha. Chole kha, chole kha. Hai khe choba chole. Hai khe Jonojati Morcha ni choba chole. Hai khe Jonojati Morcha ni choba chole. Sara Tripura rajyo ADC habang 30 koti rang rok mane biyang sobai sabona tini hisab mare na. Sara Tripura rajyo ADC habang nai rok mane tini 30 koti rang rok mane bono biyang sobai sabona tini hisab mare na. Hai khe choba chole nai. Hai khe choba chole kha. Jonojati Morcha ni choba chole kha. Hai khe goti maya kha nai. বন্ধুরা, সবাই আসছেন, বন্ধু। দুর্নীতির বিরুদ্ধে লড়তে হবে একসাথে। দুর্নীতির বিরুদ্ধে লড়তে হবে একসাথে। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বিজেপি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আরে মোদি জি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডাক্তার মানিক সাহা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডাক্তার মানিক সাহা উন্নয়নের চিন্তাধারা গ্রাম শহরে ছড়িয়ে দেন। ছড়িয়ে দেন, ছড়িয়ে দেন। একেবারে উন্নয়নে বাধা সৃষ্টিকারী অশুভ শক্তি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। দিকে দিকে সন্ত্রাস সৃষ্টি করে 2023 সালে ক্ষমতা আসা যায় না। যায় না, যাবে না। একেবারে মাতৃভূমি পূর্ণমন্ত্রীতে 2023 সালে বিজেপি সরকার গড়ছে। গড়ছে, গড়বে। একেবারে মাতৃভূমি পূর্ণমন্ত্রীতে বিজেপি সরকার গড়ছে। গড়ছে, গড়বে। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। ভারত মাতা কি। জয়। বলো, বলো, ভারত মাতা কি। জয়। জয় জয় মাতা। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বিজেপি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। সমর্থন। সমর্থন, সমর্থন। সমর্থন। সমর্থন, সমর্থন। বাবু জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। ভারতীয় জনতা পার্টির কর্মীদের আক্রমণ করা হচ্ছে কেন? প্রদীপ বাবু জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। Tini Bharatiya Janata Janajati Morcha ni wngwi sara Tripura rajyogo atta district o zonal office o deputation rwi tongo. To noita demand lagwi chwng 19 tarik obo, 19 tarik October maso bo chwng ha o noita dabi no lagwi sub zonal o chwng deputation rwjak. Kintu sei noita dabi ni chwng soduttor mayani karone ADC prosason sothik bhabe uttor romayani karone chwng abar punorai tini zonal deputation ha ronani phaikha, chwng noita demand lagwi je Dokhin Tripura Jela Janajati Morchar uddoge jodi even pore chwng sothik bhabe jodi sei uttor jodi manya hwnkle chwng abar punorai chwng governor ni dario chwng deputation rwnai, Raj Bhavan obhijan khlainai, chwng oboni bagwi chwng naio jate agami dino chani je demand rok obo taratari jate borok sothik bhabe je rang romani state ebong central ni je rang romani o rang rok sothik bhabe borok jonogon ni dayo je sothik bhabe unnayonmulok samung tangyani karone bibhinno bhabe durniti, bibhinno bhabe sojon puson, ei sob karone jate sothik chwng jate o rang jate chwng tama bo khate khoros khlaikha, obo jate sothik bhabe uttor manani bagwi chwng tinibo iro deputation rogo, charge sheet report ro, chwng charge sheet roha, agami dino chwng abar governor dayo chwng Raj Bhavan o chwng abar deputation ronai. Jodi chwng oboni pore jodi aro chwng sothik uttor maya hwnkhe chwng brihottor andolono thanai. Dhonyobad, aswkno kok. সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আটটা ডিস্ট্রিক্টের আটটা জোনাল অফিসে আমরা একসাথে একযোগে আমরা ডেপুটেশন সংগঠিত করেছি। বিগত দিনে আমরা 19 তারিখ অক্টোবরে আমরা এই নয়টা দাবি নিয়ে বা চার্জশিট নিয়ে 44টা সাব জোনালে আমরা ডেপুটেশন দিয়েছিলাম, কিন্তু ওই সময় আমরা এডিসি প্রশাসন কাছ থেকে কোনো সদুত্তর পাইনি। না পাওয়ার কারণে আমরা জানতে চাই যে রাজ্য এবং কেন্দ্র সরকারের যে সমস্ত উন্নয়নমূলক এডিসি এরিয়াতে দিয়েছিল, ওই টাকাগুলা সঠিকভাবে তারা জনগণের স্বার্থে উন্নয়ন করতে পারেনি বা করছে না। তো আমরা স্বাভাবিক কারণে আজকেও আমরা ওই টাকাগুলা কোন কোন খাতে কিভাবে খরচ করলো বা কি করেছে, কিন্তু যতদিন আমরা ওই টাকাগুলা সঠিকভাবে আমরা যদি আমাদেরকে যদি হিসাব না দেয়, আমরা পুনরায় আবার আমরা গভর্নরের কাছে আমরা ডেপুটেশন দিব, যাতে আমরা ওই উন্নয়নমূলক যে সমস্ত টাকাগুলা যতদিন না হিসাব না দেয়, ততদিন আমরা আন্দোলনে সংগঠিত করতে থাকব। সবাইকে নমস্কার। Facebook, YouTube sobkhane nugo. Ei je Tipra Motha rok to ba ADC ni prosason jara chalok tongnai rok, borok sao Raja, Tipra Motha Raja Maharaj Pradyut Kishore Debbarma, bo Tiprasa ni bagwi nije pocket ni khoros khlai buino rw, gorib rokno dan khlai hwnwi. Kintu sei dino ibo kagoj nukmani pore chwng ekdom mokol twmai sana matha, wansa kok sathai matha, mane kharap hoi gese ba, mane matha pori gese ba, matha chokkor mane hai wng thangkha. Iro nukha charjon gorib patient no rang rwkha. Hingke chwng borokno sungkha, ei je charjon patient kake kake dewaise sabo sabo no rwkha, chwng abo bumung nango. Koto taka? 4000 taka. Abo sungkha borok samaya, borok sabo chini aro copy kwrwi, zonal ni aro tongo. Zonal ni aro tongo, chini aro copy kwrwi. Hingke zonal o naharni saka. No jotokon porjonto ibo report riya, totokon porjonto ironi bairung ya, dorkar khe chwng tala rwnai chwng aphuru salaikha. Er pore o dui number tongo skill upgradation training of handicap. Abo bo songkha, iro 1 lakh, prai 1 lakh, 1.5 lakh, 1 lakh 20 hajar ni moton, iro bo hisab phunukha. Hingke bo bo borokno twi borok training khlaikha, abo bumung beneficiary ni bumung ba handicap jara jara borokni bumung rwdi sakha, ekta uttor rimaya ba bumung rimaya. Er pore celebration, Baba Goria Puja, aro 1.5 lakh, 1 lakh taka hisab phunukha. Se din bo chwng borokno sungkha, bo Baba Goria, bo hodano, bo somajni potirokno ba bo area o khlai abo chwngno area ni ba bo jagani abo chwngno bumung sadi ebong kagoj ridi. Borok aphuru bo rimaya, borok sao amta amta kok sao. Karon chwng prothomei sai mankha je main ironi je ki Murasing, ironi je Murasing, Phalgun Murasing, boni je kharjak swisok. Emon ekta ei borok sorkar bo khlai tongo. Ebong iro borok hisab rimaliya, borok sao abo bo zonal under o. Er pore onek point tai saliya, last nine point, Mendes, generation work, Durga Puja, Lakshmi Puja, Kali Puja, Hojagiri Puja, ebabe khe borok Mendes 1.5 lokho taka phunukha, 1,48,400 borok phunukha. Chwng sungkha, bo village o samung tang, ebong bo bo jaga o tang chwngno abo village ni bumung ridi, borok rwmaya. Chini aro ekta report tongo. Chwng jara tabuk sorkar o tongnai rok, chwng jara village chairman, ang bo ekjon village chairman, ang bo nije bo siya. Ang rajyo committee ni ekjon State Janajati Morcha ni ekjon member, plus ang ani Bicharno chairman, ang bo ekjon Bicharno village ni chairman. Kintu chwng sai maya. Ar chini ar ekta report tongo, Potisri o borok ni thangwi, ei je Rajya Sarkar ni jeta samung tangjakmani, ponchayat hoite, abono tang borok photo boi twi phaipho. Photo boi tongwi, twi ibono tangkhai borok phunukgo, chini aro report tongo. Omo hai khe durniti gondo prochur. Erpore chini aro onek riknai 370, sari 50 ta, mosari 350 ta, volleyball chaita, carrom board ekta, bo hai khe borok copy phunukha, busuk hajar baikha, abo to sai lab kwrwikha. Hinkhe chwng songkha blanket bo bo village o bakjak, bo bo village o busuk jono bakjak, abo chwngno report ma rinai, hisab ma rinai, rwmaya. Erpore riknai, chini aro report tongo, jara riknai mannai rok borokno chwng songkha, ei riknai dam koto hobe ba busuk wngnai, borok sao, "Dada, 150 theke 250 moton hoibo, highest lile 250," hai sao, 250 ni bisi thangya. Kintu chini aro report tongo, 500 theke 550 borok bill khlaikha, omo hai chini aro report tongo. Bujikha? Hinkhe erpore ibo uttor maliya officer, last pore chwng saka, "Nong jodi se ibo uttor ya khe chwng tala berepnai, sub zonal chwng tala berepnai." Erpore borok tuma saka, "Chwng norokno, chwngno ekta somoi ridi, chwng bwskango norokno chwng abo ibo pura zonal ni under ni hoite kagoj nawi norokno chwng rinai," sao. Erpore onek alochona pore chwng saka, "Nwng ekta likhito rwdi, nwng likhito rwkhe chwng likhito mole chwng raji wng mano." Erpore likhito kangsa rwkha, likhito bo saka thik 3 din pore sombar obdi chwng aphro tuma baro jani, 19 tarik ki bar jani, mo thik ekhon khel nai, aphro deputation ripro bo sao 3 din pore report nai. Kintu ajke 10-12 din, prai 19 tarik, ajke se 4. To ebar chinta koro, prai 15 din wngwi thangkha, takpho kintu report riya. Er theke buja jai, er theke chwng sio, durniti upore durniti, durniti upore durniti, prochur durniti. Ang poro tini abono bagwi chwng phaino khe tini bo JDO kwrwi, JDO emergency meeting hi ringwi tlang thangkha bo. Ang bagwi chwng tini bo saka, borok sabo tini bo chwngno kuno copy rimaya, ebong tini ibo rikha, tini bono i copy kai phekha, ibo uttor pasapasi ei sorkar, tabuk bortoman sorkar, jegula borok koto budget phai ebong koto tuma tuma samung tang tong, chini aro prochur report tongo. Rasta jemon, ei borok, ei, boi bortoman